ma oh porco dio e triangolo no e cerchio no e l'x no e il porco di dio no e alla madonna no e cristo berda no e il cristo maiale no e la madonna puttana bastonata sulle ovaie no e allora andatevene a fanculo dio cane tre kick of glitch si vola